Vus, ces koj caij pem no mog. Koj caij pem no. Mus na. Nce tsheb rau. Ua cas ntev ntev no tas. Mas wb mam wb ntej. Yog koj tsis mus no ntag. Yog koj tsis mus. Ntev no ha. Ces tag kis koj mam quaj mog, tus neeg kuv hlub. Tso tej qhov tsis kub mas. Tso kiag koj sab. Nqa tes. Zoo siab no yog cov saib txhua leej txhua tus, cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv na. Hnub no peb mus ua zaj nam lub npe hu hais tias ib txoj nam kev sib hlub na, kev sib ntaus sib hlub na. Hnub no peb mus ua movie na. Cov ntawm no yog peb cov nam ej thiab phaj ej tuaj ua movie na. Peb cov neeg npaum no na tsis tau tuaj tas thiab na. Yog kib nqaij na. Hnub no peb tuaj thaij nam tom hav rawm na. Ntawm no yog lub roob nyob tom hav rawm na. Tus no na tus heev tshaj plaws na. Tus uas nej pom hwj tshwv dub dub ntawm no yog xeev laus ntawd na. Tam sim no peb thaij duab rau na. Es koj lub nyob qhov twg? Peb thaij duab rau na. Mus thaij lawv duab na. Tau, nyob pom ntsej muag tas huv si. Koj tig los kuv, koj los mas. Nej saib nej. Ob niag niag mas cum lub twg kuj tau. Cum ib lub tsis mas npav. Tsam muab daj leej faij tes tag nrho cov lauj sib li. Nej xeb puas ua nej mus, xeev laus hlob kov kov xeev laus, xeev laus nyob twj ywm. Zij pob tw li cas kuj zij mas nej xav tus. Xeev laus koj zaum twj ywm. Ti ti tuaj na. Tau, peb cum li cas ha? Koj thiaj zoo nraug mas. Leej twg los kuj taum maiv tam sim no na. Tau xov tooj. Nej ntsia xub lawv taws no. Hnub no peb nqaij ntsuas mov, nqaij npua. Qhov chaw tom peb ua ua mas tuaj tom no mas. Tav no mas tuaj yog tsis tuaj. Lawv yog npaib qab tuaj no. Noj mov nej kwv noj. Lub nplua tso nram cov lawv tsev os. Happy no. Lawv cov nab ej thiab pab ej pem no yuav noj mov noj su. Yog tsoov tshuav. Tsis yog tsoov tshuav tej dav qhuav. Vauv, koj đăng ký chưa Vauv? Vauv, koj đăng ký chưa? Có, nên tôi đăng ký. Có phát hả? Ob yawg kwv no mas nquag kawg, mus tsev nplooj mas pua mov noj thiab. Ntshaw ntshaw koj npau suav tag. Ob yawg kwv nquag kawg na. Mus ua nam mas yuav tsum nquag ob niag kwv no thiaj tau noj, tsis li mas tshaib plab kawg. Ho ob niag no mas taum maiv tag li xwb, toob keeg tshaj. Kuv tus nqaij twm xwb tej tus no xwb a. Koj hais tus điện thoại. Tsis nqa. Ob yawg no mas rau siab ua hauj lwm kawg, ua cov niag no mas taum maiv tag li. Tus no yog tus ua su peb noj. Tshuav ib yawg ib yawg mus yuav dej yuav npias tuaj peb haus na. Kuv tus hluas nkauj. Koj tus hluas nkauj yom? Tsis yog koj tus poj niam haus zaj nas yom? Hais li koj, koj mus. Tej hav zoov no zoo nkauj kawg. Peb tuaj mus ua nam na. Mus ua movie na ha. Movie thiab lawm. M O V I E. Tsis paub. Es twb kuaj mas es koj pw kuv kuaj. Ob ntxuag koj noj mov kuv mam kuaj os. Tus pem no yog xeev laus. Tau me ne. Hnub tas no tshaib plab tuag yam las. Ces koj paub a? Koj paub. Kab ntxawm, koj paub lais a? Koj paub lais? Tsis nco qab ho, yog nco qab mas haj yeem ob tshaj hov no. Nyob zoo, nyob zoo. Nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo. Peb mus ua nam, peb mus ua nam na. Koob thaij nyob no na. Tus no yog tus, tus phab ej na. Nas ej tiag los. Muab saib coob kawg yog. Lawv npus mas lawv, Nej fab puas los tsis tiag? Noj su na, noj mov na. Peb ua nam tas peb khwv tshaj plaws. Cov tij laug los yog cov kwv los cov muam nej khwv tshaj plaws na yom. Rau rau siab noj nej thiaj muaj zog ua na. Rau siab noj na, muaj ib pab pawg no, cov nram no yog cov neeg phem, cov neeg phem nyob rau zaj nam, lawv haus cawv thiab. Tus no kuv ces yog tus thawj no. Thov nej txhais nqaij noj xwb yom. Nej noj qab qab thov nej txhais nqaij noj xwb. Haus tiag nej. Rau siab noj nej thiaj muaj zog ua. Twb yog koj tus, yog tus, rau siab noj. Rau siab noj. Nej tsis haus cawv los? Cas tsis muaj dej haus li. Noj tiag nej ob tug muam, rau siab noj. Noj tuaj nrog peb nam tsis muaj tsis noj, rau siab noj mov. Koj noj tau dej mas yuav qaib peb noj dua. Ces hnub yog peb tsis noj no ces peb tseem nyuam qhuav tuaj tib peb noj dab dab tuag. Koj tu siab los? Tu ntsws xwb. Koj ob tug hluas nkauj kawm hauv tsis kawm hauv niam tswv yog kawm kab ba, nws pw tsev los. Lawv cov nam no los zem kawg, pab pem no mas ntsiag tu. Koj nqa leej twg lub teeb? Ntsis mas Ntsuj Ntxoov hais kuv muab rau koj nyob hauv hnab. Koj mus koj yuav ib pob tauv, yuav ib liv tsawv, yuav ib lub caum koj xub. Caum koj xub muab lug. Tab, ua xauv caum koj xub muab lub kuv, muab lub kuv, ib daim noj. Hauv neeg ho. Thằng mất dạy kia, thầy dạy mà không nghe. Txhob muaj ib lub thauj, tsis muaj ib lub taub hlais, tsis muaj ib lub taub hlais. Mej puas haus cawv pem koj, mej tsis mus haus muab hwj lus no. Để tao anh cho mày lót cho. Hau cav. Tsis yog. Ntsia peb cov khoom nyob pem no. Neb kwv ua neb os. Tham lus mas kuv hu koj los na. Yog peb tau mas neb kwv hais neb kwv ua neb mas. Nyob zoo phooj ywg sawv daws na. Hnub no peb tuaj nam, peb ua zaj nam lub npe hu ua hais tias Huab Cua Roob Tsoom na. Tus nam no yog kuv tus nab ej na. Kuv tuaj tus phaib rau zaj nam no thiab. Yog tias leej twg xav tus phaib txuas ntxiv no mus los nej sawv daws tuaj peb ua na. Ces txawm tshuav coob coob leej os, txawm hu los no nej sawv daws npaj siab saib na. Txawm tshuav ib tug hluas nkauj zoo nkauj thiab hu los ntawm no. Los no, Paj Deg. Tus no yog Paj Deg na. Tus no yog Paj Deg na. Paj Deg nyob rau daim nam txua dej teeg yuav. Nws tshuav ib daim, nws ua tau ib daim nam los rau kuv thiab. Hu ua Nkauj tsi, Nkauj Yaj Yuam. Nej ntsia no tus no puas yog Nkauj Yaj Yuam na? Hnub no peb zaj no ces tsuas muaj ob tug poj niam no xwb, muaj ib tug niam seev laus tiam sis niam seev laus ces nws tsis sau zoo nkauj ces kuv cia nej pom. Kuv tau muab cov koj mas ntshe kuv tau. Ib tug thiab yom. Peb tus seev laus mus qhov twg ne, seev laus na, seev laus. Seev laus ces noj mov. Seev laus los na. Tshuav peb tus seev laus los no. Seev laus los no. Seev laus los no, seev laus los no, nyob no. Tus no na, tus no yog tus seev laus, tus no yog tus seev laus peb zaj nam no. Peb sij mus thaij duab peb mus ua nam. Nws yog ib tug neeg uas muaj koob, seev laus zog hauv seev laus. Zog hauv seev laus, koj txhob maj maj noj mov yog. Ces ob tug no yog ob tug hluas nkauj zoo nkauj tshaj, tseem tshuav ib tug thiab. Tub Pheej no, Tub Pheej. Peb zaj nam muaj ib tug Tub Pheej no los no. Tub Pheej yog peb tus phaj ej Npawg Neeb, Npawg Neeb Npawg Xyooj yom. Npawg Neeb tiag. Tij laug tiag, tij laug Ntsuab tiag. Tus tij laug Ntsuab peb nam, peb daim movie txua deb teeg yom. Koj yog seev laus es koj zog hauv. Seev laus tsis haum siab thiab no lauj hais. Ib tsoom phooj ywg, peb zaj nam no ces nws muab lub npe hu ua Huab Cua Roob Zoov ces ob tug no na, ob tug no yog ib nkawm hluas nkauj nraug, ib tug no ib nkawm hluas nkauj nraug na. Ces hais tias peb movie tsuas muaj hluas nkauj nraug thiab, zaj nam thiaj zoo yom. Ces nkawd ob tug no yog ib khub, wb yog ib khub. Nyob zoo, kuv ntawm no yog kuv dab tsi xeem Ham, kuv nyob zos Hav Raws. Neeb xeem Ham. Ces yog tias peb ua nam ua ke xwb, yog tias nej tus nyiam cov muam thiab cov hluas nkauj, cov hluas nkauj lawv tus nyiam kuv ces nej ho tuaj peb ho. Nej txhob xav yog tias peb tuaj ua nam, peb ua nrog nyiam mas hu xov tooj rau tus tij laug pem no nws mam qhia nej na. Ces kuv mam tso tus xov tooj rau nej na. Peb ua peb tsuas ua zoo zoo xwb. Kuv qhia nej tias kuv lub npe ces hu ua, hais tiag tiag kuv lub npe nws kuj tsis yog li ntawd yom, tiam sis mas kuv kuj mus ua nam thiab kuv lub npe hu ua Tub Yeej Xim no na, ces nej leej twg hu rau kuv los yeej tau. Qhia lub Facebook thiab. Facebook txuas ntxiv tom ntej no yuav mus muaj lub npe hu tias Tub Hmoob Lis Phaib Hmoob yom, ces nej yuav hu rau kuv ces nej hu lub no na. Ces niam nej pom lub YouTube yog nej hu rau kuv, ntsib kuv txhua lub sij hawm yeej tau tas tub si yom. Hais rau nej sawv daws txhua leej txhua tus yom, txhua peb cov coob nyob tuaj sib coob no na. Ces tej zaum yog tias tham ntev ntev no ces kuj txawj tham tiam sis kuv cia lawv yuav noj tham. Tiam sis mas li no na, hnub no kuj yog hnub kawg thiab kuv yuav mus nug nej ib tug dhau ib tug na yom. Nyob zoo tus tij laug, nyob zoo, koj hu cas no? Xeev Laus, koj hu cas no? Hais koj, kuv nug, koj hu li cas no tus tij laug? Kuv hu Xeev Laus. Tsis yog, koj qhia koj lub npe tiag tiag. Kuv lub npe tiag tiag hu ua Neeb Ham no. Neeb Ham yom. Nyob rau qhov twg? Nyob rau Hav Raws. Hav Raws. Pub Nyib os. Pub Nyib yom. Nyob rau lub, tshab Nyab Laj os. Nyob rau lub xeev dab tsi os? Lub xeev, hais qhia zoo zoo mas. Lub xeev Hav Raws. Xeev Diam Npiab. Lub xeev Diam Npiab. Li no na yom, ib yam hais hnub no peb kuj tuaj ua nam ua movie ua si thiab. Koj nyob rau hauv daim nam koj hu tus dab tsi no? Tus Xeev Laus no. Xeev Laus yom. Yog li koj ua tus Xeev Laus, koj puas xav li cas thiab yam hais ua ntawd koj puas, nws puas muaj qhov lom zem thiab nws puas muaj qhov tsis lom zem thiab? Kuj lom zem kawg thiab. Lom zem thiab yom. Kuj lom zem thiab ib yam. Tsis tib. Ua li koj ua nam dua los los koj tsis tau ua li os? Koj peb daim muaj npe ua li cas no? Kuv lub npe, ua tau lub npe hais tias ua Neeg Loj Leeb no. Ua Neeg Loj Leeb yom. Yog li thov qhia koj tus Facebook rau hauv no saib lawv puas. Kuv tus Facebook ua Siab Tso Tshia no. Yog li na ua tsaug na yom. Nyob zoo tus muam na. Tus muam nyob zoo yom, koj hu li cas no? Vuv Xeem Lauj, nyob Hav Raws los? Ua li hnub no koj tuaj ua peb daim nam no koj hu tus li cas no? Paj Dej yom. Yog li koj ua nam dua los los koj tsis tau ua thiab? Ua dua los yog daim nam li cas li cas? Tsua Dej Teeg yom. Nyob rau hauv daim nam Tsua Dej Teeg koj hu li cas no? Nkauj Yaj Yuam no los? Yog li daim nam thawj thawj koj ua yog daim nam twg? Tsua Dej Teeg yom. Li no yom, ib yam hais hnub no koj tuaj ua nam koj xav li cas xwb? Lom zem kawg thiab yom, hnub no kuj tuaj ntsib cov phooj cov ywg coob coob ib co, cov tij laug muaj los cov muam los muaj yom. Li no ua tsaug na. Vam hais tias koj yuav rov qab ua ntxiv peb saib no yom. Tsuas mus tam sim no txuas ntxiv rau tus, txog koj na. Nyob zoo tus tij laug yog tus dab tsi, koj hu cas no? Nyob zoo, no kuv lub npe hu Ib Siab Yaj no yom. Ib Siab Yaj no yom. Yog li koj nyob rau qhov twg tuaj? Kuv nyob rau, nyob ntawm lub zos Ntxwg Os na. Ntxwg Os yom. Nyob zos Ntxwg Os tab sis mas peb nyob rau Mus Theeb na yom. Mus Theeb. Ib yam hais hnub no koj tuaj ua nam koj tus li cas rau hauv peb daim nam no? Kuj yog tias ua tus phaj ej tus phooj ywg na yom. Ua li yom. Yog li nyob rau hauv koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe Tub Feej no. Tub Feej. Tub Feej yom. Yog li koj tuaj ua nam no koj puas zoo siab thiab, puas muaj kev lom zem thiab? Zoo siab thiab muaj kev lom zem kawg li vim tias sawv daws phooj ywg coob coob tuaj ces lom zem heev. Hais ib yam hais qhov koj lom zem yog lom zem rau qhov twg os? Qhov lom zem yog tias ib yam txoj kev lom zem ntawm ib co phooj ywg na yom. Ib co phooj ywg tuaj sib ntsib yom. Ua tsaug na yom. Vam thiab cia siab tias nej yuav ua txuas ntxiv mus peb saib na yom. Txuas ntxiv no thov mus nug tus muam ntawm no na. Tus muam koj txhob kov xov tooj yom. Ib yam nyob zoo koj hu cas no? Kuv lub npe hu Seej no, kuv xeem Hmoob Ham na, kuv nyob rau zos Av Ras. Ua li lub xeev na tsi os? Xeev Meej Theeb os. Xeev Diam Npiab no. Ua li hais xyoo no puas kawm ntawv thiab? Kawm thib puas tsawg os? Kawm 11 lawm. 11 os. Hnub no koj tuaj ua peb daim nam no koj ua tus hu li cas? Kuv ua daim nam ces kuv ua tus nas ej ntag na. Nas ej yom. Yog xeev Laus tus ntxhais ntag na. Ua li koj xeev Laus tus ntxhais koj hu li cas no? Kuv Nkauj Huab Cua no. Nkauj Huab Cua los? Yog li koj thov qhia nej peb zaj nam no lub npe hu li cas no? Lub npe Huab Cua Roob Zoov yom. Cov no kuj yog Roob Zoov es hnub no koj tuaj ua nam no koj puas muaj kev lom zem thiab? Muaj kev lom zem, koj qhov lom zem tshaj plaws yog qhov twg os? Muaj cov phooj cov ywg coob coob tuaj sib ntsib puas yog? Kuj tau ntsib cov phooj ywg tuaj ua si, tej ko tes ib yam hnub no peb kuj tuaj ua nam lom zem thiab. Yog tias muaj siab tiag tes rau rau siab ua na, vam thiab cia siab tias nej cov muam los yog cov phooj cov ywg yuav tuaj nrog peb ua peb zaj nam no kom tiav na yom. Ua tsaug ntau na. Kuv nug tas tus muam no, tej zaum ib pliag kuv mam rov qab mus nug dua na. Tus kwv los yog tus tij laug yom, kuv thov nug koj ib pliag yom. Ua li na, koj hu cas no? Kuv yog xeem Thoj, kuv nyob lub xeev Niam Npias. Xeev Niam Npias yom. Xyoo no puas kawm ntawv thiab? Xyoo no tsis kawm, nyob ua teb. Nyob ua teb no. Hnub no koj tuaj daim nam no, koj ua hauv daim nam no koj hu li cas no? Kuv lub npe yog hu Vam Tsooj no. Vam Tsooj no yom. Vam Tsooj no, yog kuv yog tus thawj tub rog uas sib ntaus sib tua tej ntawd thiab. Koj yog tus neeg phem tshaj plaws nyob hauv daim nam no puas yog? Tus neeg phem thib ob puas yog? Tus neeg phem thib ob thiab. Qhov nej pom no mas tsuas yus ua movie xwb, yog tus neeg mas nws kuj tsis phem li qhov nej xav thiab. Nej ntsia na, txawm tias nws ua daim nam nws coj cov noob no mus tua xeem laus lawm nws tsis ua phem li ntawd no, yog ib tug neeg zoo na. Yog li tus neeg zoo thiab kuv, yog tias leej twg xav txhawb nqa peb pab pawg ces kuv hu tuaj rau kuv tau kuv lub nib fais yog tias xu fwm tis laim no na. Ua li yom, ua tsaug na yom. Yog hais hnub no koj tuaj ua nam puas muaj qhov kev lom zem thiab? Muaj qhov kev lom zem thiab, yus tuaj txog tej no ces yus kuj pom yus cov phooj ywg leeg tuaj ib qho tuaj thiab ces yus kuj muaj kev zoo siab vim tias yus tuaj ua zaj movie no ces txawm tias ua tsis tau zoo thiab tsis tau raws li nej lub siab xav los nej cov phooj ywg txawm tias nyob Amelikas teb thiab Nplog teb thiab Thaib teb thiab nyob rau Suav teb thiab peb sab Viaj Nam no los nej ho zam lub txim pub thiab tej zaum yus qhov tuaj xyaum ua no xwb ces nws kuj tsis tau zoo thiab. Yog tias nej pab txhawb nqa peb thiab ces tseem yuav muaj sij hawm tom qab peb tseem yuav ua dua tej zaj movie zoo tshaj qhov no rau nej saib thiab. Ua li na yom. Ua li thov ua tsaug koj na yom. Yog li hnub no koj tuaj li no, koj ua thawj thawj zaug los koj ua ob peb zaug los thiab daim nam no? Zaum no mas tseem yog daim thawj thawj xwb, yus qhov xyaum thiab ces yus ua tsis tau zoo thiab yus tseem luag thiab. Mas mam xyaum yom, mas xyaum vam cia siab tias txuas ntxiv no peb yuav ua ntxiv, yuav ua tau tej daim zoo ntxiv thiab yom. Ua ntawd na ua tsaug na yom. Tam sim no na, coj nej mus mloog tus kwv los yog tus tij laug pem no na. Nyob zoo, koj hu li cas no? Kuv mas hais tias lub npe tiag tiag mas hu Vwm no na, cov Hmoob Yaj nyob rau tom Dim Mes Doos, sab Nyab Laj teb lawm. Nyob rau lub xeev Diam Npias no xwb. Xyoo no kuv kuj kawm qib 12, qib 12 los? Yog li xyoo kawg lawm tab sis kuj tsis quav ntsej txog kev kawm li. Kev tseb ntsib phooj ywg lom zem tshaj. Yog muab kev kawm tso pov tseg los nrog cov phooj ywg ua nam ua si lom zem li no na. Hnub no koj tuaj ua daim nam no koj hu li cas no? Hnub no kuv tuaj ua daim nam no lub npe hu tias Ntxaim Txuj no na. Ntxaim Txuj yom. Tab qhov tseeb tiag tiag kuv lub npe hu ua Vwm no na. Ntxaim Txuj yog mus li cas li cas, yog xeev laus lawv tus dab tsi os? Ntxaim Txuj mas kuj yog no yog li hais, hnub no koj tuaj ua nam no yog koj nyuam qhuav tuaj ua los koj ua ob peb daim los thiab os? Kuv tuaj ua daim nam no yog daim thib ob lawm na. Ua li yom. Daim thib ib yog hu li cas no? Daim thib ib hu ua Tsua Dej Teeg no. Tsua Dej Teeg yom. Ua li zoo siab no yom. Vam hais cia siab tias koj ib tug neeg zoo nraug yom. Txuas ntxiv no peb yuav ua ntxiv thiab, vam hais cia siab tias koj yuav tuaj nrog peb ua ntxiv na yom. Ua tsaug. Nyob zoo, tus kwv koj hu li cas no? Kuv hu Kuam no, kuv xeem Yaj, kuv nyob rau sab Nyab Laj teb, kuv nyob lub nroog Moos Theeb os. Ua li yom. Xyoo no koj puas kawm ntawv os? Xyoo no kuv kawm qeb 12. Qeb 12 los? Xyoo no kuj yog xyoo kawg thiab yom. Txawm tias peb mus ua nam los yog kuj yog kev kawm los kuj yog yom. Txawm tias xyoo no yog xyoo kawg, yus tsum rau rau siab rau yus txoj kev kawm yom. Xyoo no xyoo kawg lawm tab sis zoo nkaus li tsis muaj siab kawm ntawv, ces tsuas yog tias ces nrog cov phooj ywg los yog txhua txhua tus tuaj ua nam ua si lom zem no xwb. Kuv tuaj no ces kuv twb kuj tsis paub ua qhov twg zoo thiab. Mas mam xyaum yom. Yog hais peb tseem nyuam qhuav ua xwb ces mas mam xyaum, yeej yuav muaj txoj kev taug, muaj ib hnub twg peb yeej ua zoo ib yam lawv. Yog hnub no koj tuaj ua nam ntawm no, nyob rau hauv daim nam no koj ho ua tus li cas? Kuv hu ua tus Vam Txoov. Vam Txoov yom. Ua li yom, zoo siab na yom. Kuv ua hauv nyob hauv zaj movie no ces kuv ua ib tug tuam thawj pab pawg neeg siab dub. Ua li yom. Yog nyob hauv daim nam no koj ua neeg siab dub ib yam, yog tiag tiag li, koj puas yog xib dub li ntawd thiab? Tsuas yog ib yam li nyob hauv zaj nam no ces kuv thiaj ua tus neeg siab dub xwb os, ib yam li yog tsis tiag lawm ces kuv kuj tsis yog tus neeg zoo li ntawd thiab. Zoo siab yom. Txhua txhua tus cov saib sawv daws los tsis txhob to taub yuam kev hais tias kuv yog ib tug neeg siab dub ib yam li hauv zaj movie no na. Yog tus kwv no kuj hais tias nws ua daim nam no nws ua nws phem phem tiam sis nws tiag tiag nws tsis ua phem na yom, yus mus txog nram tej nws kuj hu zoo zoo thiab. Yog tias nej cov muam cov muam tej ko muaj siab rau peb tus kwv no los nej hu tau rau nws. Qhia koj lub Facebook rau lawv xwb yom. Kuv lub Facebook hu tias Nkim Lub Kua Muag no. Nkim Lub Kua Muag no yom. Zoo siab na yom, vam thiab cia siab tias ib hnub twg yeej muaj ib tug muam thiab ib tug niam laus yog ib tug niam hluas yuav hu tuaj rau koj yom. Zoo siab na, ib yam hnub no koj tuaj ua nam no koj puas muaj kev lom zem thiab? Kuv muaj mas, ib yam li peb txhua txhua tus phooj ywg ib leeg nyob ib sab tuaj kuj tuaj ua ke ua si lom zem rau hnub no kuj yog muaj ib hnub uas zoo tshaj plaws, kuv zoo siab tshaj plaws li mas. Li na, ua tsaug na yom. Nyob zoo na yom tus tij laug, hnub no nyob zoo yom, koj hu li cas no? Kuv lub npe hu ua Tseev Txhuav no. Kuv nug koj lub npe tsis yog nug zaj nam na. Kuv lub npe hu ua Hom no. Hu Hom yog xeem dab tsi os? Yog cov xeem Hmoob Has os. Hmoob Has los? Nyob rau qhov twg os? Nyob rau lub zos Hav Rawm, xav Pub Nyib, xeev dab tsi os? Xeev Diam Npiab no. Xeev Diam Npiab los? Zoo siab no yom, ib hnub no koj tuaj ua daim nam no koj hu li cas nyob rau hauv daim nam no? Kuv los, kuv ces tuaj ua ib yam tias peb daim nam peb doov ces kuv tuaj ua tus, ib yam tias tuaj ua tus thawj neeg phem no na. Thawj neeg phem os. Yog li koj lub npe nyob rau tus thawj no hu li cas no? Kuv ua daim movie no ces kuv ua tus hu ua Tswv Ntxhuav no. Tswv Ntxhuav yom. Koj yog ib tug neeg phem tshaj plaws coj neeg mus tua xeev laus lawm puas yog? Yog, kuv yog ib tug coj, kuv vim kuv tsis tau xeev laus tus ntxhais ces kuv tseem coj, kuv yog muab xeev laus tua na. Ua li yog koj mus txeeb xeev laus tus nom thiab yom? Kuv tseem txeeb xeev laus tus nom ua thiab. Siab hnub no koj tuaj ua nam no koj puas muaj kev lom zem thiab? Kuv muaj mas kuv kuam tias ib qho kuam lom zem thiab, ib qho kuam tias kwv tij phooj ywg kuv txhij txhij tuaj txhua thiab peb sawv daws ua tias kuv lom zem tshaj plaws na. Li ua tsaug na yom. Vam thiab cia siab tias txuas ntxiv no peb koj yuav nrog peb ua mus ntxiv na yom. Nyob zoo tus tij laug yom. Nyob zoo. Zoo siab, koj hu li cas no? Kuv Xeeb no. Xeeb yom, xeem dab tsi os? Kuv xeem Has. Xeem Has nyob rau qhov twg? Kuv nyob rau Diam Npiab nyob lub zos Pub Nyib. Ua li yom. Zoo siab no yom, ib yam hais hnub no koj tuaj ua nam no koj ua rau hauv lub npe hu li cas? Koj hu li cas na ha? Nyob rau hauv daim nam koj hu li cas? Nyob rau daim nam no, ua cov leem xwb ces tsis tau muaj npe. Ua li yom, zoo siab no yom, ces zoo siab, vam thiab cia siab tias koj nrog peb ua ntxiv mus na yom. Zoo siab no yom, tam sim no peb kuj los noj mov thiab na.